күөстэртэн көнтөстөөх күн эркэн дьонноро. Сандал маҕан халлаан санаа тиийбэт мындаатыгар, үтүө маҕан халлаан үрдүк өһүөтүгэр, үрүҥ күн үөһэ ойбутунан иитии истиҥ эҕэрдэ, нөрүн нөргүй ытык мааны ыалдьыттар! Дорогие гости, приветствуем вас на благословенной Верхневилюйской земле. Верхневилюйский техникум приветствует почетных гостей, педагогов и студентов на церемонии открытия новой мастерской. В 2021 году наш техникум выиграл 48 миллионов рублей в рамках реализации федерального проекта «Молодые профессионалы» национального проекта образования целью которых является создание условий для обеспечения качественной подготовки кадров в соответствии с мировыми стандартами и передовыми технологиями. Сегодня на базе Верхневилюйского техникума открываются 8 современных мастерских в рамках федерального проекта «Молодые профессионалы» национального проекта образования. По лоту 4. Транспорт и логистика, мастерские, окраска автомобиля, обслуживание грузовой техники, ремонт и обслуживание легкового автомобиля, кузовной ремонт. По лоту 7. Социальная сфера, мастерские, пожарная безопасность, спасательные работы, правоохранительная деятельность, социальная работа. Мастерские, оборудованные по стандартам WorkSkills Россия, позволят решить целый ряд приоритетных задач в сфере подготовки профессиональных кадров. Начинаем торжественную церемонию открытия восьми мастерских Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия Верхневилюйский техникум. Сайдыы саҥа саҕахтарын арыйар кэскиллээх үтүө үлэлэр үтүө түмүктэрдээх буоллун диэн сахалыы сиэринэн алгыс сиэрин-туомун ыытарыгар көрдөһүөххэйиҥ хомуһуннаах тыллаах алгысчыппытыттан Трофим Васильевич Мирон Пришло, пришло время древнего стоимства. Нөрүөн нөргүй буолуохтун, ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттарбыт, Үөһээ Бүлүү дьоһун-мааны дьоно-сэргэтэ уонна бу техникум преподавателлэрэ уонна үөрэнээччилэрэ. Эһигини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн техникум үөрэнээччилэригэр чиҥ билиини биэриэхтээх мастерскойдар арыллыбыт үтүө-мааны күннэринэн сахалыы уруйдаан-айхаллаан тураараммын аал уоппутун оттон, үөһээ үрдүк айыыларбытыттан алгыстаах санааларын түһэрэн иҥэриниэҕиҥ. Үрдүк мэҥэ халлаан үөһэ кирбиитигэр олохтоох, үкэр куйаас тыыннаах, үүс аас олбохтоох, үүт көлүө үктэллээх үрүҥ аар айыы тойоммут. Үҥэр сүгүрүйэр үтүө санаалаах үөһэ үрдүк айыыларбыт барахсаттар. Аһыныгас амарах санаалаах эрэкэтэр оҕолордоох, ойуу-бичик уолаттардаах, аан айылҕабыт иччитэ Аан Алахчын хотун эдьиийбит. Уонна бу сырдык, ыраас, сылаас, киэҥ уораҕайбыт иччитэ Дерда Бахсына. Эһиэхэ барыгытыгар Уруй Айхал! Уруй Айхал! Айхал Мичел! Айхал Мичел! Күөгэл Мусхал! Күөгэл Мусхал! Алыс! Алыс! Арҕаһыт. Айылҕаттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы-хаан аймахтара, көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс санаалаах күнэр-көн уустара, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан туран эһигиттэн көрдөһөн ааттаһан эрэбит. Эһиги сырдык, ыраас, сылаас тыыҥҥыт биһиги өйбүтүн-санаабытын ыраастаан, ыар баттык санааларбытын киэр кыйдаан, ийэ куппутун бөҕөргөттүн, салгын куппутун сааһылаатын, буор куппутун бухатыттын. Эһиги алгыстаах санааҕыт биһиэхэ уу дьулайбытынан киирэн, сүрэхпитигэр сөҥөн, куппутугар сүрбүтүгэр иҥэн, уһун сылларга арчылыы араҥаччылыы сырыттыннар. Биһиги эһигини ытыктыырбыт, эһиэхэ сүгүрүйэрбит бэлиэтин, аал уоппутун айах тутан, аһатан, маанылаан эрэбит. Аал уотум иччитэ бырдьабытык хатан тэмиэрийэ, аан уххан кыырык төбө, күл суорҕан көмөр тэллэх төлөн айах, Өбүгэлэрбит барахсаттар үгүс үйэлэргэ бэйэ-бэйэлэрин күндүлэһэр-маанылаһар маанастарынан, арыылаах алаадьыннан айах тутан, аһатан, маанылаан эрэбин. Үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ. Уонна бу уордаах Дьөһөгөй айыыта маанылаах оҕото сыспай сиэллээхпит үрүҥ сиэлинэн бэлэх туһах уунан кэҥэрдии сытан таһааран ыраастаннахпыт буолуохтун. Бэттэх көрөн бичик гыныҥ, антах көрөн ымах гыныҥ. Сыспай сиэллээхпит уохтаах кымыһынан утаххытын ханнаран күндүлээтэҕим буолуохтун. Бэттэх көрөн мичик гыныҥ, антах көрөн ымах гыныҥ, үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ, бичик аллайыҥ. Дьэ уонна бар дьоммор эһиэхэ анаан айхаллаах алгыспын анаатаҕым, тускуллаах тойукпун туойдаҕым буолуохтун. Бу киэҥ сырдык уораҕайбыт иччитэ Дьиэрдэ Бахсыына эн сиргэл тирэхтээх, бөҕө акылааттаах, тулхадыйбат тулааһыннаах, өҕүллүбэт өһүөлээх буолан уһун сылларга кэлэр кэнчээри ыччаттарбытын үүнэр үтүө көлүөнэбитигэр чиҥ билиини биэрэн, олоххо бэлэмнээн олох киэҥ аартыгар үктэннэрэ тураар. Эн алгыстаах ааҥҥын айыы санаалаах айыы дьон эрэ тэлэччэрийэн киирдиннэр, күн дьон эрэ тоҕуоруһу үөрүстүннэр диэн саха малыктаах тылынан ааспат-арахпат гына алҕаатаҕым буолуохтун. Уонна бар дьоммун эһигини үөрэ көмдөргө сытынан арчылаан ыраастаатаҕым буолуохтун. Үөрдүбэйларбыт барахсаттар, эһиэхэ үтүөлэр төлкөлөөтүннэр, кэрэнэри кэрэһэлээтиннэр. Эһиги диэки үтүө харахтарынан көрөн үөрдүннэр, көрдүннэр, сылаас харахтарынан сылаанньыйа көрдүннэр. Эһиэхэ үтүмэн үгүс үөрүү-көтүү, үтүмэн үгүс ситиһии эһигини арыаллаатын, чэгиэн-чэбдик туруктаныҥ, өрүүтүн үөрэ-көтө сылдьыҥ. Дьэ уонна күндү доҕоттор биһиги өрүүтүн үөһээ Үрдүк махталлаах буолуохтаахпыт. Ол сиэринэн өссө төгүл Үөһээ Үрдүк Айыыларбытыгар бүгүҥҥү үтүө бэлэхтээбиттэригэр Уруй Айхал! Айхал Мичил! Уруй Туску! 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 Оу! Почетное право открытия и разрезания ленты приглашаются министр образования и науки Республики Саха-Якутия Сивцев Михаил Петрович, глава муниципального района Верхний Вилюйский район Паскачин Владимир Семенович, стипендиат правительства Российской Федерации, дипломант третьей степени регионального этапа Российской национальной премии «Студент года 2020», победитель Всероссийской научно-практической конференции «Открой себе ученого» в Сан... городе Санкт-Петербурге 2021 года, бронзового призера «Молодые профессионалы», призер республиканских конкурсов, многократный победитель и призер республиканских региональных соревнований по масс-рестлингу, студент третьего курса Айдаш Федотов. Дорогие гости, педагоги, студенты Верхневилюйского техникума, пусть новая мастерская станет трамплином для еще более высокого качества подготовки студентов, дальнейшего совершенствования мастерства, закрепления и углубления знаний и умений, полученных в процессе теоретического и практического обучения, стимулирование творческого роста, повышение престижа образовательных учреждений, выявление наиболее одаренных и талантливых студентов. Слово для поздравлений и вручения ведомственных наград предоставляется министру образования и науки Республики Саха-Якутия Сивцеву Михаилу Петровичу. Убастабыллаах Үөһээ Бүлүү улууһун ытык-мааны дьоно-сэргэтэ, биир идэлээхтэрим, биһиги техникуммут коллектива бу үөрүүлээх күнүнэн бэйэм ааппыттан уонна Саха Республикатын үөрэҕин, наукатын министерствотын аатыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн тураммын аҕыйах бэйэм санаабын үллэстиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, бу аас манна кэлэ сылдьаммын мин олус диэн сэргии көрбүтүм, коллектив хайдах курдук бииргэ, биир санаанан турунан бу мастерскойдары арыйаары үлэлии-хамсыы сылдьарын. Иккиһинэн, биһиги быйыл республика үрдүтүнэн уопсайа орто анал алта тэрилтэтигэр маннык саҥа мастерскойдары арыйдыбыт. Ол истэриттэн бастакынан биһиги саха дьоно-сэргэтэ түптээн олорор сиригэр маннык саҥа мастерскойу арыйдыбыт. Бу 2018 сылтан хаҥа сүүрээн киирбитин кэнниттэн бастакынан биһиги хардыбыт буолар. Онон ордук суолталаах уонна инникигэ эмиэ биһиги сайдарбытыгар күүс көмө буолуохтаах хардыы буолар дии саныыбын. Үсүһүнэн, биллэн турар биһиги дьон-сэргэ буолан тураммыт улаханнык этэ күүскэ барбаппын, ол эрэн чахчы үөрэхтээх, билиилээх, сатабыллаах, саҥалыы көрүүлээх дьон буоллахпытына, бэйэбит дойдубут инники сайдарыгар туһалаах дьон буолуохпут. Биһиги ыччаттарбыт саҥа технологияны баһылаатахтарына, биһиги дойдубут сайдарыгар саҥаны киллэриэ. Ол онно барыта биһиги саҥа мастерскойбут туһалаах буоллун, биһиги Үөһээ Бүлүүбүт, биһиги Сахабыт Республиката сайдарыгар күүс-көмө буоллун уонна биһиги бары биир санаанан үлэлиэхэйин диэн баҕа санаалаах. Коллективка төбүллэн турар баҕарабын туох баар ситиһиини WorldSkills буолаҕына WorldSkills атын күрэхтэр була атын күрэхтэр билигин иһи бу суол айан суолун улахан аартыгар олоронтон эмиэ манна дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан туһалаах тэрилтэ буола сайда турар. Постановлением совместной коллегии Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия и Президиума Якутского рескома профсоюза работников образования под номером 081627 от 8 июня 2021 года о награждении нагрудным знаком «Отличник системы образования Республики Саха-Якутия» за преданность делу воспитания и обучения подрастающего поколения, добросовестную работу в системе образования наградить нагрудным знаком «Отличник системы образования Республики Саха-Якутия» Кардашевскую Марфу Ильиничну, мастера производственного обучения Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия Верхневилюйский техникум. Постановлением совместной коллегии Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия и Президиума Якутского рескома профсоюза работников образования под номером 082044 от 8 июня 2021 года о награждении нагрудным знаком «Надежда Якутии» за преданность делу воспитания и обучения подрастающего поколения, добросовестную работу в системе образования наградить нагрудным знаком «Надежда Якутии» Ильина Альберта Николаевича, преподавателя Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия Верхневилюйский техникум. Приказом Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия под номером 0102 01 от 9 июня 2021 года за вклад в развитие системы образования и добросовестный труд. наградить почетной грамотой Максимову Айталину Васильевну, преподавателя Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия, Верхневилюйский техникум. Приказом Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия под номером 010204 от 9 июня 2021 года за личный вклад в развитие системы образования республики награждается благодарственным письмом Осипова Татьяна Варфоломеевна, заведующая хозяйством Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Республики Саха-Якутия Верхневилюйский техникум. Слово предоставляется главе муниципального района Верхневилюйский улус район Паскачину Владимиру Семеновичу. Күндү манна мустубут бары Үөһээ Бүлүү техникум учууталлара, үөрэнээччилэрэ, салайааччылар, ыалдьыттар, куораттан кэлбит салайааччылар, министрдар барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Дьиҥинэн бу үрдээх уустук историялаах техникум аан бастаан Ньурбаттан Маар техникумуттан отдел филиал быһыытынан бу Нам нэһилиэгэр арыллыбыта. Онно Рыбак киһинэн билиҥҥи директор Михаил Васильевна аҕата буолар. Этэ. Онтон кэнники бу дьиэ тутуллан манна оройуоҥҥа көһөн киирдэ. Онтон бу аны кытынча уонча сыллаахха СПТУ диэн уһуоканабыт диэннэр үрдээн диэн ыксата сылдьыбыттара. СПТУ оннугар учебнай комбинат арыйбыт диэннэр хабыллар уонна бу кыаҕа суох мөлтөх СПТУ онон хабыллар диэн. Ону биһиги сааммыт баар улахан директор хабыллар диэммит Модульна Васильевна манна директорынан кэлэргэ көрдөспүппүт. Ону кэлэн бу алта сэттэ сыл иһигэр үлэ баҕана ыытта. Билигин бу отчуттан хас миллионга алта миллионнаата да бу туох оборудованиены кыайаннар республикаттан буолбатах федеральнай харчыны аҕаланнар үрдээх үчүгэй мастерскойдары оҥордулар билигин киирэн көрүөхпүт уонна проектаан хааланна улуустан 7 600 тыһыынчалаах сууманна көрөммүт саҥа дьиэ саҥа учебнай корпус саҥа общежитие проега хааланна эһии бюджеттаах экспертизаны бардааһын уонна үс сылга проекка бюджекка үс бюджекка киирэргэ проекка сылдьар онон булана бу улахан миллиардтан суумалаах улахан тутуу бараак тутуу буолуохтаах бу территория барыта тутуллар буолуо уонна бу Бүлүү бөлөххө биир улахан дьону үлэҕэ үөрэтэр дьиҥнээх профессионаллар таһаарар үөрэх кыһата буоларга дьулуһуохтаах диэн. Онон чэ барытын бу аҕалааһынан эҕэрдэлиибин. Үлүтүн маннык хайда инникигэ эрэллээх эдэр дьоҥҥо профессия, ол аата олоххо кыаҕы биэрэр дэтэллэр буолта. Аччык киһини балык биэримэ, аччык киһиэхэ удочка биэр дииллэр буолта. Ол курдук биһи бу оҕолорго бэйэлэрин аһалларыгар идэ биэрэбит. Идэни, хатааһыны, тугу билэр-көрөрү, билиини-көрүүнү биэрэр техникум буолар. Онон ким тугу аһатыыр, ким тугу билэр-көрөр, ол киһи хаһан барар сыаналаах, хаһан барар туһалаах, хаһан барар востребованнай, үптээх-харчылаах буолар диэн биһиги өйдүөхтээхпит. Онон сүрүн барытын эҕэрдэлиибин. Этэҥҥэ үлэлээн-хамнаан, техникум үлэһиттэрэ үөрэх халаата устарын хайдах урдун үөһээ Бүлүүгэ. Чэ, быһыы боларын этэҥҥэ. Слово предоставляется депутату Государственного собрания Ильтюмен Габышевой Феодосии Васильевне. Ытыктабыллаах Михаил Петрович, Матрена Васильевна, Владимир Семенович, бүгүн бу Үөһээ Бүлүүтээҕи техникум сайдыытыгар улахан бэлиэ күн. Бу бэлиэ күн аҥардас Үөһээ Бүлүү эрэ иһигэр буолбакка, бу бэлиэ күн биһиэхэ бүгүн ыытыллар Бүлүү үөрэх форумун иһинэн ыытыллара ордук улахан суолталаах диэн этэбин. Тоҕо ордук улахан суолталааҕый? Тоҕо диэтэххэ, Бүлүү региона сайдар кэскилэ улахан, Уонна кини бу сайдар кэскилэ улахан буолан, сайдыыга инники хардыыны, инники саҕахтары ыйар уонна ону оҥорор кыахтаах диэн. Онон мин бүгүн бу бары кэлбит ыалдьыттарга тоһоҕолоон туран этиэхпин баҕарабын. Биһиги билигин бары сомоҕолоһор, бары кыттыһар, бары ол кыттыһан бараммыт ким хайдах хайысханы сайыннарар кыахтааҕын көрөн үлэлиир кэммит кэллэ. Онон бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин. Бастатан туран мин бу коллективка улахан махталбын этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ куонкуруска сүрдээх элбэх тэрилтэ бу дойду үрдүнэн кыттар. Бу дойду үрдүнэн кыттыбыт тэрилтэлэртэн 48 мөлүйүөнү ылар диэн бу эмиэ сүрдээх улахан суолталаах. Манна этиэхпин баҕарабын республика эмиэ бэйэтэ софинансированиеҕа харчы уган көмөлөһөр, көмөлөстө. Оннуттан биһиги бу Матрена Васильевна кытта эмиэ үөрэх министерствотын кытта улаханнык итиҥҥэ үлэлээбиппит. Ону эһиэхэ эмиэ коллективка эппит буолуохтаахтар. Сырыы аайы кэллэҕим аайы манна сүрдээҕин долгуйа көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ, туох баар коллектив студеныттан аҕалаан техническэй үлэһиттэригэр, преподавателлэригэр тиийэ бары киистэлэрин туппутунан, лаппаахаларын туппутунан, компьютерга олорбутунан туох баар проектарын бэйэлэрэ оҥорон, бары кыттыһан оҥороллоро бу сүрдээх үчүгэй диэн этиэхпин баҕарабын. Сайдыыга билигин атын хайысхалар киирэллэр. Онон бу билигин оҥоһуллубут бу лабораториялар, мастерскойдар инникитин бу проектыыр үлэҕэ аныгы технологияны баһылыырга, аныгы бу ирдэбиллэргэ эппиэттиир бэлэмнээх специалистары таһаарарга улахан көмөлөөх буолуоҕа. Уонна бу манна наһаа элбэх партнердардаахтар. Ол иһин мин бу ордук партнердарыгар эмиэ улахан болҕомтону уонна махталы этиэхпин баҕарабын. Онон инникитин инники күөҥҥэ, бу аан дойду таһымыгар тахсар күөҥҥэ киирбиккитинэн уонна бары ситиһиини эһиэхэ барыгытыгар баҕарабын. Биһиги бары эһигини өйүүбүт, биһиги эһигини кытта бары бииргэ үлэлиибит. Махтал! Слово предоставляется начальнику отдела обучения и развития персонала ЯТЭК Елене Александровне Попковой. Слово предоставляется первому заместителю начальника ГБУ РСЯ Государственная противопожарная служба по Республике Саха-Якутия Александру Егоровичу Трофимову. Үтүө күнүнэн убастабыллаах үөһэ олохтоохторо, убастабыллаах ыалдьыттар, убастабыллаах техникум үлэһиттэрэ, этни Государственный комитет по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Дмитрий Николаевич Лепчиков атыттан уонна Государственной противопожарной республики руководствотун аттан бу арыллыынан единственный кадрын көҥүлэн. Бу мин баҕарна хараҥаны пресс-трейдерим быһыытынан бу техникумҥа бу баҕарнайга именно аналлаах мастерской аһыллыбытынан үрдээҕин биһи үөрэбит. Оннуттан бу Үөһээ Бүлүү баҕарнай этэрээдэ уопсайынан республикаҕа биир бастыҥ этэрээт буолар. Оннуттан бу техникумҥа өссө даҕаны элбэх оҕо үөрэнэн профессионаллар тахханнар өссө даҕаны бу Үөһээ Бүлүү атын уонна уопсайынан даҕаны республикаҕа бу баарынай охранабытын инники күөҥҥэ таһаарыахтара диэммин эрэнэбин. Оннуттан бу хаамыйаттан үөрүүлээҕэ диэн оттон биһи бу биһиэхэ уже профессионаллар кэллэр баарына хараана манна үөрэммит оҕолор онон уже киһи киһи эрэнэн туннара кэлэллэр онон биһи бу руководствоттан эмиэ биһи кэми бар буол диэн этэбит бэйэбит өттүттэн үлэҕэ ылыы өттүгэр үөрэтии өттүгэр онуттан бу эмиэ бу обеспечение өттүгэр эмиэ көмөлөһүөхпүт диэн эрэннэрэбит онтон өссө даҕаны бииргэ үлэлиэххэйиҥ профессионаллары таһаарыахтарын диэн этиэхпин баҕарабын баһылай уонна бу. Босиков Руслан Захаровичтан приветственнай Трехмарын, онно биһи бу өссө оҕолор үөрэнэллэригэр боевой одежда, каска, бу туох өттүн эмиэ бу кэрэ билэхтээхпит, онтуппун тарпынамарыт. Слово предоставляется директору ГБПО Республики Саха-Якутия Верхневилюйский техникум Матрёне Васильевне Осиповой. Уважаемые гости, позвольте выразить вам благодарность за то, что вы приехали с нами разделить радость открытия восьми мастерских. Я хочу выразить благодарность нашему президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за этот уникальный проект, национальный проект образования, за то, что вот в глубинке Якутии появилась возможность открыть восемь мастерских, которые оснащены современными, современной учебной, учебной, учебными, учебными оборудованиями в соответствии с современными стандартами и прогрессивными технологиями. Я хочу поблагодарить главу Якутию Айсена Сергеевича Николаева, нашего главу Владимира Семеновича. И хочу особое благодарить депутата Государственного собрания Ил Түмэн Феодосию Васильевну Габышеву. И особая благодарность наша от имени всех студентов, работников техникума нашему министру образования Михаилу Петровичу. Это не только за финансовую поддержку, но и за моральную поддержку, что очень важно для нас. И я хочу сегодня тоже поблагодарить всех наших поставщиков, которые добросовестно выполнили в срок все свои обещания и доставили, да, в глубинку Якутии вот все оборудования, которые действительно являются современными. Я хочу и поблагодарить всех своих подрядчиков, которые, вы все знаете, да, которые работали, многие виды работ сделали вне сметы, бесплатно, спонсорски, ну, делая спонсорское великое дело. Всем вам большое спасибо за вашу поддержку и да здравствует наш коллектив Верхневилюйский техникум. Еще раз спасибо всем вам, здоровья, счастья и процветания. Спасибо всем. Уважаемые гости, на этом заканчивается торжественная церемония открытия мастерских в рамках федерального проекта «Молодые профессионалы» национального проекта образования.